Batcat, ¿hasta cuándo vas a seguir cometiendo delitos? Las personas se equivocan, al final es el karma quien hace pagar las malas acciones. No me vengas con tus reclamos, gatita. Si la gente sigue con sus prejuicios de pacotilla, los mataré y las víctimas se reirán a carcajadas viendo cómo sus agresores reciben un castigo peor que la muerte. La gente sabrá lo que es estar en el infierno aquí en la tierra. Como eres canalla, Batcat. No puedo creer que estés diciendo eso. La justicia es quien se encarga de castigar los malos actos, pero la justicia divina es más poderosa.